The time has come, so seal your fate. Painting scars of past mistakes. We stay strong and refuse to break. You know the world is yours to take, and we will be the ones. Time to take a stand. The world is in our hands, and you can feel the weight. Oh, the circle's closing in. Time to carry on, and we will be the ones. Load up, look down, enter the fray. Locked in, drop down, become a memory. No time to wait, so don't hesitate. Keep fighting till they know your name. Falling, falling, plan of action. Win or lose, there's no abstraction. Take them on, it's all at stake. The time has come, so seal your fate. Painting scars of past mistakes. We stay strong and refuse to break. You know the world is yours to take, and we will be the ones. Time to take a stand. The world is in our hands, and you can feel the weight. Oh, the circle's closing in. Time to carry on, and we will be the ones. Load up, look down, enter the fray. Locked in, drop down, become a memory. No time to wait, so don't hesitate. Keep fighting till they know your name. Falling, falling, plan of action. Win or lose, there's no abstraction. Take them on, it's all at stake. The time has come, so seal your fate. Painting scars of past mistakes. We stay strong and refuse to break. You know the world is yours to take, and we will be the ones. Time to take a stand. The world is in our hands, and you can feel the weight. Oh, the circle's closing in. Time to carry on, and we will be the ones. Load up, look down, enter the fray. Locked in, drop down, become a memory. No time to wait, so don't hesitate. Keep fighting till they know your name. Falling, falling, plan of action. Win or lose, there's no abstraction. Take them on, it's all at stake. The time has come, so seal your fate. Painting scars The time has come, so see we all fade. Painted scars of past mistakes. We stay strong and refuse to break. You know the world is yours to take, and we will be the ones. Time to take a stand. The world is in our hands, and you can feel the weight. Oh, the circle's closing in. Time to carry on, and we will be the ones. Load up, look down into the fray. Locked in, drop down. Become a memory, no time to wait. So don't hesitate. Keep fighting till they know your name. Falling, falling, plan of action. Win or lose, there's no abstraction. Take them on, it's all at stake. The time has come, so see we all fade. Painted scars of past mistakes. We stay strong and refuse to break. You know the world is yours to take, and we will be the ones. Time to take a stand. The world is in our hands, and you can feel the weight. Oh, the circle's closing in. Time to carry on, and we will be the ones. Load up, look down into the fray. Locked in, drop down. Become a memory, no time to wait. So don't hesitate. Keep fighting till they know your name. Falling, falling, plan of action. Win or lose, there's no abstraction. Take them on, it's all at stake. The time has come, so see we all fade. Painted scars of past mistakes. We stay strong and refuse to break. You know the world is yours to take, and we will be the ones. Time to take a stand. The world is in our hands, and you can feel the weight. Oh, the circle's closing in. Time to carry on, and we will be the ones. Load up, look down into the fray. Locked in, drop down. Become a memory, no time to wait. So don't hesitate. Keep fighting till they know your name. Falling, falling, plan of action. Win or lose, there's no abstraction. Take them on, it's all at stake. The time has come, so see we all fade. Painted scars. time has come, so see with your fate. Painting scars of past mistakes. We stay strong and refuse to break. You know the world is yours to take, and we will be the ones. Time to take a stand. The world is in our hands, and you can feel the weight. Oh, the circle's closing in. Time to carry on, and we will be the ones. Load up, look down into the fray. Locked in, drop down, become a memory. No time to wait, so don't hesitate. Keep fighting till they know your name. Falling, falling, plan of action. Win or lose, there's no abstraction. Take them on, it's all at stake. The time has come, so see with your fate. Painting scars of past mistakes. We stay strong and refuse to break. You know the world is yours to take, and we will be the ones. Time to take a stand. The world is in our hands, and you can feel the weight. Oh, the circle's closing in. Time to carry on, and we will be the ones. Load up, look down into the fray. Locked in, drop down, become a memory. No time to wait, so don't hesitate. Keep fighting till they know your name. Falling, falling, plan of action. Win or lose, there's no abstraction. Take them on, it's all at stake. The time has come, so see with your fate. Painting scars of past mistakes. We stay strong and refuse to break. You know the world is yours to take, and we will be the ones. Time to take a stand. The world is in our hands, and you can feel the weight. Oh, the circle's closing in. The time has come, so see we all fade. Painting scars of past mistakes. We stay strong and refuse to break. You know the world is yours to take, and we will be the ones. Time to take a stand. The world is in our hands, and you can feel the weight. Oh, the circle's closing in. Time to carry on, and we will be the ones. Load up, look down into the fray. Locked in, drop down, become a memory. No time to wait, so don't hesitate. Keep fighting till they know your name. Falling, falling, plan of action. Win or lose, there's no abstraction. Take them on, it's all at stake. The time has come, so see we all fade. Painting scars of past mistakes. We stay strong and refuse to break. You know the world is yours to take, and we will be the ones. Time to take a stand. The world is in our hands, and you can feel the weight. Oh, the circle's closing in. Time to carry on, and we will be the ones. Load up, look down into the fray. Locked in, drop down, become a memory. No time to wait, so don't hesitate. Keep fighting till they know your name. Falling, falling, plan of action. Win or lose, there's no abstraction. Take them on, it's all at stake. The time has come, so see we all fade. Painting scars of past mistakes. We stay strong and refuse to break. You know the world is yours to take, and we will be the ones. Time to take a stand. The world is in our hands, and you can feel the weight. Oh, the circle's closing in. Time to carry on, and we will be the ones. Load up, look down into the fray. Locked in, drop down, become a memory. No time to wait, so don't hesitate. Keep fighting till they know your name. Falling, falling, plan of action. Win or lose, there's no abstraction. Take them on, it's all at stake. The time has come, so see we all fade. Painting scars Locked in, drums down. Become a memory, no time to wait. So don't hesitate. Keep fighting till they know your name. Falling, falling, plan of action. Win or lose, there's no abstraction. Take them on, it's all at stake. The time has come, so seal your fate. Pain and scars of past mistakes. We stay strong and refuse to break. You know the world is yours to take, and we will be the ones. Time to take a stand. The world is in our hands, and you can feel the weight. Oh, the circle's closing in. Time to carry on, and we will be the ones. Load up, look down, enter the fray. Locked in, drums down. Become a memory, no time to wait. So don't hesitate. Keep fighting till they know your name. Falling, falling, plan of action. Win or lose, there's no abstraction. Take them on, it's all at stake. The time has come, so seal your fate. Pain and scars of past mistakes. We stay strong and refuse to break. You know the world is yours to take, and we will be the ones. Time to take a stand. The world is in our hands, and you can feel the weight. Oh, the circle's closing in. Time to carry on, and we will be the ones. Load up, look down, enter the fray. Locked in, drums down. Become a memory, no time to wait. So don't hesitate. Keep fighting till they know your name. Falling, falling, plan of action. Win or lose, there's no abstraction. Take them on, it's all at stake. The time has come, so seal your fate. Pain and scars of past mistakes. We stay strong and refuse to break. You know the world is yours to take, and we will be the ones. Time to take a stand. The world is in our hands, and you can feel the weight. Oh, the circle's closing in. Time to carry on, and we will be the ones. Al, jigitler, sizler menen Baydubay jáne bir márte bolǵan, búgingi ekinshi strim. В общем, ózgeris kiritiwge háreket ettik. Sol ushın strimdi óshirdik. Но endi bomba strim bolǵan. Eba. Jigitler, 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 assalawma áleykum. Чё там, Qaraqalpaqstan, давайте qutırayıq búgin. Jarıwımız kerek búgin. Oy, búgin este qalatın kún boldı, jigitler. Давайте. Qattı edi mınaw. Так. Bárshege assalawma áleykum, jigitler. Jigitjanlar. 44 layk, от души, ебать, Qaraqalpaqstan, kelińshi, ne qılıp júrsiz? Ебать, brak, stream, kettik, kettik, Qaraqalpaqstan. Kettik, kettik, изи, сразу 44, kettik, сразу 100 qılıp taslaymız. Bárińiz de qolıńızdan keledi, qoldıń ushında turǵan zat, jigitler. Go. Full kiberspottı shıǵaramız, Qaraqalpaqstan. Qaraqalpaq sila, Qaraqalpaq sila, Qaraqalpaq sila, Qaraqalpaq sila. Уже 49 layk. Barlıǵı ózimizdiń kúsh, jigitler. Ózimizdiki barlıǵı. 50 layk уже, kórdińler ma, jigitler? Bárińiz birlesseńizler, ayırasızlar. Kettik, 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 qáne. От душиnan tıń, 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 tıń etip laykti basıp keteyik, qáne. Eba. Jigitler, давайте, kettik, 53 layk. От души, eba. Azizbek Sultanov, assalawma áleykum, qalay densawlıq, jaqsı? Jigitler, assalawma áleykum, áleykum assalam. Duo bir katka oynayıq ta. Jigitler, в общем, masqara, кажется, bizde de Qaraqalpaqstanǵa kirip kelip atır. Turnir ózimiz qılamız, hesh qaysısı nemen aralaspaymız. Búgin men Ózbekstannıń senatorınıń Venture Sport degen turniriniń yarım finalın strim qılıwım kerek. Strim qılmayman, только ózimizdiń Qaraqalpaqstan menen júremen. Kelistik pe? Давайте ózimizdi qaraqalpaq dep kótereyik qáne. От душиnan. Shoxa, assalawma áleykum, wa áleykum assalam. От души donat ushın, Shoxa, raxmet. Чё там, ne qılıp atsıń? Kettik, Qaraqalpaqstan. Búgin este qalatın strim boladı, jigitler. Уже boldı. Oyanatın gezi keldi. Aldınǵı anday ólimtiklerden ótemiz endi. Чёткий boladı búginnen baslap. 57 layk. Kettik, kettik, 100 layk, jigitler. 100, 100, 100, 100, 100. Tek bir dana, bir dana, bir dana, bir dana layk. Al, ekinshi, úshinshi akkauntlarımız bolsa, jáne basamız, ya. Qaraqalpaqstan ushın, jigitler. Bári ózińizdiń, ózimizdiń qolımızda. Hesh kim shetten kelip, hesh kim qollap ketpeydi. 58 layk. Kettik, 60 boldı. Kettik, 100. Easy, jigitler, easy. Birlik bar ǵoy, jigitler, bir-birimizdi sıylaymız ǵoy, tuwrı ma? Значит, qollay alamız bir-birimizdi. Давай, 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 jigitler, 64 layk. Молодец. Qaytıń, qaytıń, qaytatın gez keldi. Qaytıń, давайте. Let's go, 67 layk. Boldı, qaytıń, hámmeńiz, ne istep júrsiz? Либо alǵa, pıraq, pıraq, kettik. 68, 100 kettik. 71 layk, eba! Молодец! 74! Eba, jigitler. Молодец. 74, kettik. 100, 100. Qalay bolıp atır? Bak, bratan, jaqsı ǵoy. Ne qılasızlar? 76. Qashan, qashan aǵa Prag, Prag уже men tayınman, jigitler. Prag emes, birinshi laykımızdı, kontentimizdi, ózimizdiń strimimizdi kóterip alayıq. И men sizlerge, в общем, masqara oyınlar dizimin qoyıp beremen. Ózimiz oynaymız. Úlke Qaraqalpaqstan balaları oynaydı. Hesh kim bolmaydı shetten, jigitler. И sizlerden ózimizdiń balalardı qollawdı kútip qalaman. 82, 84 layk, jigitler. Let's go! 84! YouTube'tıń sistemasın buzıp taslayıqshı, jigitler. Mende 77, 85 layk boldı уже, jigitler, 85. Задержка, задержка azıraq qoyıppan, jigitler. Задержка degen zat azǵantay. Kettik, kettik, jigitler. Qaraqalpaqstan boldı. Oyanamız. Oybay! Timur! Timur Ilalatdinov, Qaraqalpaq sıyla, Qaraqalpaqstan, 100 000 som donat. Eba, нахуй. Jigitler, призовой kettik, уже mennen emes, jańaǵı aǵamızdan, Ilham, qanday edi, bratan? Ilham aǵa deymen, ya? Именно seniń atıńnan, bratan. Призовой именно donat etilgen aqshanı men balalarǵa qollaw ushın RP, именно eki match qatara RPǵa jumsayman sol aqshanı, jigitler. Jańaǵı donat qılǵan Ilham aǵa, Qaraqalpaq sıyla dedi ma? Donat qıldı, 100 000 som. Bul donat qılǵan aqshası именно, jigitler, ózimizdiń balalardıń prizovoyına ketedi. 355 UC. Ya bolmasa 55 000 somnan qoyıp jiberemiz. Kelistik qoy, ya? Давайте дальше. Layk. 103 layk pa? Kettik. 150 layk, jigitler. Qutırayıq qáne. Go, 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 bárimiz. Birleseyik taǵı. 103 layk. Eba, 100 000 som donat pa? Ne bolıp ketti? Jigitler, дальше toqtamayıq qáne. 104 layk. 104. Красавчик, sizler ǵoy, jigitler, men emes. Basayıq, basayıq, kettik. Ózimizdiń qolda, ya, jigitler, 106 layk. Eba, jarıp atsızlar ǵoy, jarıp. Ya, shok, jigitler, 108 layk. 40 minutta. 40 minutta emes, jigitler, mınaw 20 minutta ma, 10 minutta ma urıp taslaǵan laykıńız. Kettik, kettik, дальше. Aǵayinler jıynalıp atır ǵoy bizlerdiń Qaraqalpaqstan. 110 layk boldı, jigitler. Jeteyik qáne, Qaraqalpaqstan basqa milletlerdiń strimerlerine jetemiz. И Qaraqalpaqstandaǵı barlıq strimerlerdi ásten-ásten bir shetten kóterip shıǵamız, ya. Ózimiz armiyamız dúzemiz. И turnirler qılamız. И скоро, jigitler, taǵı bir jańalıq. Men ózim keshe oylastım balalar menen. Ózimniń oylasatın nem bar. Qáte qıldım ba, ya tuwrı qıldım ba, именно bir jıl dawamında, bir jıldan kóbirek waqıt birge strim qıldıq, balalar menen birge júrdik qoy. Endi sol ushın eń kúshli, eń jaqsı komanda, jıl komandası, jıl, máselen, tiktokeri ma, jıl kashfiyotı dey ma, jıl kapitanı, bolmasa jıl oyınshısı, sonday nominaciyalar boladı. Házirden qoyıp jiberiwge, jigitler. Ne bolıp turıptı? Intriga bolsın. Uslap qalmam, kóp waqıt aytpay júriwdi hám qálep atqan joqpan. 31-ine shekem sozbayman, jigitler. Normalnıy qılıp. Olardıń da sawǵaların beremiz. Kelistik pe? Ózimizdiń Qaraqalpaqstan ǵoy. Go, go! 115 layk pa? 150 layk, jigitler. Kettik. Sizlerdiń qolıńızdan keledi, bizlerdiń xalıqtıń qolınan keledi, jigitler. Kettik, layk. Layk, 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 просто, jigitler, barlıq aǵayinlerimizge men jazıp shıqtım. Давайте, kettik, tuwrı ma? Sonsha aǵayinler qayaqtan keldi? Full Qaraqalpaqstan, jigitler, mına. Usı waqıtqa deyin bir jıl dawamında men qansha adam menen sóyleskenimdi aytayın ba? 2000-ǵa jaqın adam menen sóyleskenmen, 2000-ǵa jaqın adamnıń bárine men xabar jazıp shıqtım usı waqıtqa deyin. Kettik, Qaraqalpaqstan ushın qollayıq, layk basayıq dedim. Hámmesi ásten qosılıp, sonıń arqasında layk kóbeyip atırıptı, jigitler. Full, sonıń ushın aktiv bolıp, kanalǵa aǵza bolıp qoyıwdı umıtpańlar. Bizler usı waqıtqa deyin bizler menen baylanıs sál bolsa hám toqtatıp qoyǵan bolsa hám, bizler baylanısqa shıqtıq barlıǵıńız benen, ya. И bizler ele bar ekenbiz de, sizlerge ashıqlay aytıp atırmız. Kettik. 118 ba? Сразу neshe minut desem, 5 minutta ar jaǵına ótpeydi. 200 laykqa baramız házir. Qarap turıńlar. И men ekinshi kameranı qosayın. RP, jigitler. Jańaǵı Ilham aǵa degen donat etti, bayqadıńlar ǵoy, 100 mıń som. Qaraqalpaqstan sıyla dedi. И sizlerge prizovoyǵa qoyılıp ketedi sol donat. Let's go. Házir men ekinshi kameranı qosam. В общем, mirovoy turnirden keyin bolmaydı, atmosfera dúzemiz ózimizge. Uuu, eba. Bárin etip atır ǵoy. Assalawma áleykum, jigitler, bárshege xosh kelipsizler. Jora, ne qıldıń, operativkini sattıń ba? Ha, bul. Kimlerge jazsańız. Uyba, tórt dana. Timur Ilalatdinov, bratan, Ilham Adilov ǵoy. Timur Ilalatdinov degen bratan donat etti, jigitler. Ne bále? Oho. От души, bratan, qollaǵanıń ushın raxmet. Shın júrekten, bratan, от души. Shoktaman ǵoy, shok. Bastım, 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 bastım. Kettik, jigitler. И prizovoy oyınlarımız hám baslandı. Sonıń menen qutırayıq, boldı, sonsha júrdik ǵoy. Oybay, oybay. Men Telegramǵa juwap qaytarıwǵa úlgermeymen, вообще. 300-den kóp adamǵa jazıw kerek ta. Qáne, top 1 ne sonda? Top 1-ge 355 ótse, bolmasa 55 mıń som. Top 1 MVP. И nima bolyaptı, nima bolyaptı, jigitler? Kettik, húrmetler hámmege, Fuat Tólegenov. Uttıń, uttıń ǵoy, bratan, 100 layk degende. Jigitler, hayran qalmańlar. Búgin layk 500-ge jetedi. Именно usı strimdi yadlap qalıńlar. Minimum 500 layk boladı búgingi strim. Отвечаю. Только Qaraqalpaqstan auditoriya menen, jigitler. Именно sizler de qollawda otırıń. Sizler iseniń, boldı. Búgin 500 layk смело. Juwap. Yusuf bolsa Telegramǵa jazıń, jigitler. Mına sizlerge. Именно qarańlar, jigitler. Telegramǵa jazǵanda, mine. Bir, mına qarań, jigitler. Eki. Boldı. Именно usı jerde házir bot taslap berdi sizlerge. Kanal и gruppa. Sol jaqqa aǵza bolıp qoysańızlar, sol jaqta jańalıqtıń barlıǵı. И skoro turnir boladı. Да, RP, jigitler. Sorap etpeydi ǵoy, donat. Jigitler. Men kameramı qosıp alayın, ekinshi kameram, oybay. Kettik, oyınnan baslaymız. И oǵan shekem давайте 132. Easy, jigitler, от души-nan 150 layk urayıq qáne, 132 layk. Qaraqalpaqstannıń kúshin bir kórsetip jibereyik qáne. Jetip alayıq. Qazaqstan ba ol, Qırǵızstan ba, Ózbekstan ba ol. 500 layk, jigitler, отвечаю, sózime juwap búgin. Bilesizler ǵoy men лишний shamam jetpeytin zatqa asılmaytınımdı, jigitler. Sizler ózińizdiń qollaw, именно men ózimniń laykımdı bastım, mine, ózimdi qollap otırman dep otırlar, boldı. Qalǵanı mennen, jigitler. Oybay, oybay. Raxmet. Áwmet, bro, от души. Júrektesizler, jigitler. 8 mıń som donat, raxmet, raxmet. Eba, Shoqa, prak, prak boladı, Shoqa. Donat etilip atqan puldıń barlıǵı именно sizlerdiń oyınlarıńızǵa, jigitler. Именно házir eki oyınǵa prizovoy tayın turıptı. Tek sizler tayın bolsańızlar boldı. Prak basamız, Nomad, от души, búgin, в общем, aktivsizler. Házir boladı, házir boladı, jigitler. Именно сразу bilesizler ǵoy, men kúttirip otırmayman sizlerdi. Házir men ekinshi kameramı qosıp alayın, baslap ketemiz, ya? И oǵan shekem 136 layk, 150 qılıp jibereyik qáne. Men aytıp otırman ǵoy, jigitler, 136-nı 140 yamasa 150, 160 dep otırǵan joqpan. 100 dedim ba, 100 сразу boldı, ya? Men ózimizdiń auditoriyaǵa deymiz ba, aǵaylarımızǵa, bizlerdiń jigitjanlarǵa isenem, barlıǵı qollaydı. Кстати, Eshimbaev. Давай, давайте, kettik. Души, брат, sen sharshama. Boldı, boldı. Bolmaǵan, jigitler, bolmaǵan statistikanı kóresizler buǵan. Masqara. 138, eba. Murat, qay jerden? Qaraqalpaqstan, Murat. Qaraqalpaqstan. Davay, ashıń. Jaqsı, házir ashaman, ya? Ájel, красав... Ájel, Azrail, красавчик degen. Veno! Удачи, Rigba, Qaraqalpaq sila, raxmet. KF Official. Ya, KF emes bul. Házirgi momentte transfer bolıp ketti ǵoy. Cenası kóterilip ketti. Aveno degen красавчик eken. Tanıysızlar ma? Qońırat eSport oynaydı ol. Assalawma áleykum. Úmit, jumıslarda sharshama. Raxmet. Murat Gombaev. Bloktan shıǵarıp qoyıp, qayaqtan bloktasın? A, bilmeymen ǵoy. Jigitler, личный jazıp alsańızlar, men blokqa tıqpayman. Tanıyman, jigitler, bárińizdi tanıyman. Mennen kóp adam tanıytın adam joq shıǵar. Men aytayın ba, jigitler, men soqqa deyin Qaraqalpaqstan kibersport degende, kibersport deytindey orında bar. Men soqqa deyin eń ózim tanıytın, bılayınsha sóylesken shıǵarman, aytısqan shıǵarman, no, biraq birew menen jazısqanım, 2000-day adam menen jazısqanman, jigitler. Kestik ǵoy. Timur Aksakov, jaqsı. Kórdińler ma, jigitler? Barlıq old adamlar búgin qaytıp atır. Old, búgin oldlar kúni, в общем. Men bárińizdi tanıyman, jigitler. Смело jaza beriń. Sol bayaǵı Rigba men. Masqara búgin, jigitler. Házir qoyıp tur, jigitler, kóresizler. Laykti от души basıp, kanalǵa hám aǵza bolıp ketińler, ya. Meniń kanalım ózgeriwi múmkin. A, ózgermewi múmkin, biraq sizlerdiń paydalanıp atqan akkauntlarıńız ózgerip, usıdan da qoysańızlar. В общем, qıyın ǵoy, bilesizler. Ózimizdikin kóterip alsaq, Qaraqalpaqstan strimerlerin bir shetten shıǵaramız, jigitler. От души, eba, raxmet. Boldı, baslamay-aq qoy. Baslay qoy. Baslayman, jigitler, mına jaqta ekinshi kameramı qosıppan. Awzım tınǵan menen, awzım tınbay, sóylegen menen mına jaqta qolım tınbaydı. 100 layk, 150, смело, jigitler, 150 degen смело. Aktivti kórseteyik sizlerge, ya? Barlıǵı живой, jigitler, живой. Hesh qanday nakrutka, enday zat joq. Barlıǵı biziń Qaraqalpaqstannıń jigitleri, jigitjanları. Erkeletip qoyayıq. 150. Javaǵa shıǵasıń ba? Javaǵa? Ya, ya, jigitler. Просто по приколу isteymen ǵoy, ótkende Javaǵa kettik dep. 148. 149, 150, kettik. Raxmet. Raxmet, raxmet, bratan, qollap atqanǵa. Raxmet, от души. Oybay, oybay. Saw bolshı, bratan, saw bolshı. Raxmet. Raxmet, raxmet, bratan, от души. Saw bol, saw bol, bratan, raxmet. Raxmet, qollap atqanlarıńızǵa, raxmet. От души raxmet, bratan. Raxmet, raxmet. Saw bol. Saw bol, bratan, raxmet. Má, hámmesi birlik. Raxmet, bratan, saw bol. Házir ashıladı, tayın turıń. Призовой boladı. Jigitler, búgin bomba strim, уже 150 layk, 200 laykqa qaray ketti. Призовой búgin RP oynatıladı. Minimum eki matchqa RP. Kettik. Donat, qansha donat kelse, barlıǵı RP qoyıladı prizge. Oybay, ne bolıp ketti? Kimnen donat keldi? Men kórmey qaldım, jigitler. 157 layk. Eba! Búgin oyanamız dedim ǵoy men sizlerge. Qutıramız dedim ǵoy. Eba, seniń oyınıńdı kóreyik ta. Men kommentator bolıp, jigitler, onıń ornına 100 dana oyınshını kóreyin. Oybay, donat qayaqtan kelgenin túsinbey qaldım, jigitler. Shok bolasızlar ǵoy, shok. Nomad oyınshısı Eros, 15 mıń sum. Prag basayıq, brat, поддержкадамыз ǵoy. Eba, молодец. Nomad, чё там? Qazaqstan ba, Qaraqalpaqstan ba? Meni sol soraw qıynaydı meni. Nomad degen Qazaqstan shıǵar, ya? 160 layk. 170 layk kettik, jigitler. 170 dep qoyǵan. 200 layk qoy, смело. Búgingi strim, в общем, 500 layktan ótetini anıq. Ya, juwap. Ózbekstan aqshası qalay? Ózbekstan jigitler, ana jerde donat qoyılıp turıptı. Mine, ekran donat, Uzkart, Humo kartadan degen ana jerde ústin bir bassańız da kirip ketedi. И sizlerdiń donat etip atqan 1000 som bolsın, 2000 som bolsın, barlıǵı bizlerdiń balalardıń именно oyınına qurı oynamay, aqsha utıp alıw imkaniyatına jaratamız. Sizler qansha donat etseńizler, sonıń barlıǵı prizovoyǵa qoyıp jiberemiz. Kelistik pe? Kettik. Házir ashıp alayın. Качествомdı tuwrılap alayın ekinshi kameradan. Вот качество qılamız házir, ya. Eba, ya, Qazaqstan, Qazaqstan. Assalawma aleykum, aleykum assalam. Ama adam kerek emes pa komandalarıńızǵa deydi, jigitler? Sóytip, sóytip sóylesip, komandalas tawıp alsańızlar boladı. Kettik. Sizler hám shoktasızlar ma? 1 saatta 163 layk. Смело, kim bolsa sol jigitler, Qaraqalpaqstan ushın birigip, любой streamerdiń kótine jetip alamız, скоро. Men qoyıp turman házir. Mınday qoyayın. Так. Jigitler, endi kelip atqan barshege assalawma aleykum. Kanalǵa aǵza bolıp qoyıńlar, kanalǵa, jigitler, kóbeytip alasızlar kanaldı, ekstra kishkene. Ózimizdiki, Qaraqalpaqstandiki. А так, boldı. Prizovoy, RP. Сразу taslap beremen. Dediyor, друзья, yaqshı. Áwmet, go, Qaraqalpaqstan. Oybay. Nomad Erot, baslaymız ba? Baslaymız, bratan. От души. Qollap atqanlarıńızǵa. В общем, shok. Shok qılasızlar ǵoy. Mınaw kim endi? Jaguar здесь! Qaraqalpaq sıyla. Full ketti, jigitler. Qaraqalpaq sıyla. Братым, salawma aleykum, aleykum assalam. Salamat, Muratbaev, Murat, Tólegenov, Drakap, PUBG, Bekzat, Atajanov, Eros, Shoxa, Qanlıkól, Beka, Azatbek, Silvano, Sanjar, Tujan, Deputat, Alpamıs, Musabek Qaljanov, чё там? Silvanos, Sanjar, Tujan, Asad, Eshimbetov, Zola, XX. Búgin, в общем, jigitler, kópsizler. Úlgere almayman. Adamımız kerek emes pe? Nikim bárin búgin. Boldı. Al onda, men tayınman, jigitler. Mınań qarań. Mında tayınman degen, ya. Onda búgingi, qoy tur. Ketip qalıppan ǵoy. Давай dep jibereyin. E, чё там, ketip qalıppan ǵoy. Чё, sóylesemiz házir. Bo'pti, bo'pti, Rizvan. Давай, давай, давай. Raxmet. Jigitler, mında. Mıyaqtan dep ashıp, tıńq-tıńq, prizovoy oyınlar. Ne только, блядь, prizovoy oyınlar Qaraqalpaqstanda joq. Qaraqalpaqstanda bar. Bizlerdiń de qollawshılarımız kóp, jetedi. Так, 443 25 21, 443 25 21 ma? Let's go. 171 layk, 172 layk. Mına hesh jaqtan reyd kelip atqan joq, jigitler. Ózimizdiń aktiv kóz tiymesin, e? Ózimizde sonday aktiv bar, jigitler. 1 saat ele bolǵan joq. Buxaradan salawma aleykum, Erjan Aytmuratov. Чё там, mına? Qaraqalpaq kóp pa ne Buxarada? Qaraqalpaq sıyla, qaraqalpaq sıyla, Beka. Meniń qádimim qutlı bolǵan ǵoy, brat, saǵan. Ya, kelseń boladı erterek. Hámmeńizdiń qádemińiz qutlı bolsın, jigitler. 443, neshe? 25 21. Так, ID kórip tursızlar, jigitler, kire beriń, смело. RP-la. Qap qoyasızlar. Qap qoyasızlar, kiriń tez. 443 25 21. Jigitler, tez-tez kirmeseńiz bolmaydı. RP-la oyınlar ketip atırıptı. YouTube'ta bir dana laykıńızdı basıp, kórip, ház etip dem alatınday strimimizdi kórseńizler boladı. Kettik, YouTube'qa ótińler. Men Telegramǵa taslap úlgermeymen. Úlgere alǵanımsha taslayman. Jigitler, prizovoy bolǵannan keyin bizde xalıq kóp. Hámmesi kirip atırıptı. Go, go, óteyik qáne hámmemiz. YouTube'qa Extraction Game. Let's go. Telegramǵa aytıp qoymasaq, jigitler, men не успею. Prag, birinshi match. Hámmesi strimnen qarap úlgerip atır, jigitler. Parol kórinip turıptı barlıǵı. Parol постоянно bir boladı, ya. 443 25 21. Parol. Bir, start. 22, neshe? 22. Prag birinshi match, Erangel. Erangel, 443 25 21, parol bir, start. Start. Qaramań, jigitler, в общем. 15 qılam da. Odan aldın tolıp qalatını anıq qoy. Let's go. Taxtakópirden sálem. Sálem, sálem. Ket, 182 layk. Prag birinshi match. Уже 26. Men kiremen, shaqırıp jiber. Shaqırıp jibereyin. Seni shaqırmasam bola ma? RP, RP. Shoxa, sen kirseń, ya, sen, wa! Ya, ayırıspadan sen kir. Negizi adam shaqırmaytın edim ǵoy. Ya, sen qayaqtasıń sen? Joqsań ǵoy mende. Crazy bir zat, bir zat. Ya, Crazy Killer, kirsin. Qalay qollamaysań? Qollap atqan adamlardı qalay shaqırmaysań sen? Sponsorlardı qalay shaqırmaysań, ya? Qollap atqan aǵalarıńız kóp, jigitler. Смело oynap, sizler de qollap otırsańızlar, olar da quwanadı. Siziń kómet raxmet. Ufat, Ernazar, bratan, от души. 186 layk. Masqara oyın boladı búgin endi. Fast 100 layk emes, baǵana bizler nemiz qalıp ketti ǵoy. Aytıp tur, fast 500 layk. Смело. Jigitler, 500 layk. Búgingi maqsetimiz 500 layk. Házirde 186 layk boldı. Qaraqalpaqstan, kettik. Boldı, oyanayıqshı. Sabırdıń da shegi bar ǵoy, ya. 187 boldı. 1 saat 43 sekundtıń ishinde sizler 187 layk jıynap tasladıńlar. Tak. Uotson jaqsı oynaydı, ya. Jaqsı oynaydı da. Maksimum qutırdı ǵoy. Uotson baǵanaǵı Pochinkide oynaǵan bala emes pa? Men aytaman, jigitler, men sizlerdiń Qaraqalpaqstannıń qollawshılarına isenemen. Mine, sizlerdiń aldıńızda házir aytaman. Jigitler. Timur aka, mınday, men ózimniń qaraqalpaqsha strim qılaman. Только Qaraqalpaqstan auditoriyamnan basqa hesh qaysısına kerek emespen. Только qaraqalpaqsha strim qılaman men, boldı. Qanday túsinsheńiz hám endi úzir, 1 saat bolsa hám aldın ayttım a, men búgingi turnirni, strimni qıla almayman. Men aktivim только Qaraqalpaqstan. Kórdik ǵoy, jigitler. Ilajı ózbekshe, ilajı qaraqalpaqsha. Ol da túsiniw kerek ǵoy. Ewa, raxmet, saw bolsın, bratan. Sendeyler bar bolsın, bratan. Saw bol. Boldı, bratan, sol, sen birden laykıńdı basıp qoya ber, bratan. Arqayın kóresiń keyin strimdi. В общем, вот, вот. Ernazar, brat, raxmet qollawıń ushın. Boldı, boldı, basaman. Короче, Tashkentke ketip baratırman, qalay, amansıń ba? Birovina 210, birovina 211. Men talap qıla beremen, sen ákele bereseń. Shákirtlerimdi alıp baratırman jarısqa. Ózim ushın daqıldar boldım saǵan. Boladı, boladı, bratan. От души, sharshama. Áwmet, jarıslarda oynap kettiń Qaraqalpaqstan. Top. Joqarılar kóteriń, áytewir, qoyayıq. Layk basıp ket, bratan. Laykti qıstıra ber deydi, bratan, ya. Jigitler. Saw bolıń, bratan, raxmet. Assalawma áleykum, bratan. Densawlıqtasız ba, bratan? Bizlerdi ya kanalǵa, ya gruppaǵa qosılatuǵın qılıp qoyǵan joqsız ǵoy. Házir, házir, bratan. Qosıp qoyaman, ya? От души, arqayın, arqayın bir qosayın. Házir strimde. Házir layk basıp qoy, bratan. Ózim qosaman. Saw bolshı, bratan, raxmet, barıńa shúkir. Saw bol, Islam, bratan. Чё там, barsań ba? Kettik. Brak. Aybay, aybay, aybay. Jigitler, men Dangerous Sport organizaciyasına admin berip jiberdim. Только qutırayıq búgin, á? Qaraqalpaqstan, 200 layk, kettik. 100 salıwım kerek, Telegramǵa jazıń, jigitler. Mine, Telegram bar mına jaqta bizlerde. Xalqımız mına jaqta, jigitler. Arqayın kirip jazıp otıra berseńiz boladı. Assalawma áleykum. Baǵa qosıp jibereyin, uslap turıń. Oy, basa ber. Men shaqırıp jibereyin. Meniń ruzamda joq shıǵarsız, jigitler. Men hesh kim shaqırǵan joqpan ǵoy. Призовой ǵoy, házir призовой. RP. Shúkir, Vlada, raxmet, bratan. Qalay, amansızlar ma? Túse, bratan, qollaǵanıńa raxmet. Saw bolshı, bratan, от души. Raxmet. Saw bol, saw bol. Raxmet, от души. Boldı, bratan, от души, layk basıp, komment jazıp otıra ber, arqayın. Boldı. Men ǵoy, bratan, strimer sol. Raxmet qollaǵanıń ushın. Men strimer ekenimdi bilmeydi ǵoy, jigitler. Raxmet, raxmet, bratan. Arqayın otıra ber. Bas, bas, RP seniki, Quday razı. Basıń, raxmet. Kettik, kettik, bratan. Ústi lobby házir bolıp atırıptı. Oybay, RPsiz. А, так. Assalawma áleykum. От души, Dragon, чё там, raxmet. Bilem ǵoy sen. Umıtıp ketpesin dep eskertip qoydım. Awa, awa. Top 1. Jigitler, bársheńizge aytayın. Top 1 MVP. MVP degen top 1 alǵan komandanıń eń jaqsı oyınshısına RP подарить etiledi. Ya bolmasa top 1 alǵan komanda ózińiz kelisip alıńlar. Keyin bólip alıńlar. Kelistik ǵoy, ya, jigitler? Saw bolshı, Dilmurat, raxmet. Ewa, barıńdı ayt sen. Barlıǵıńız aytıń, jigitler. В общем, jarıp atırsızlar bar ǵoy. Otsızlar, ot. Qaraqalpaq sıyla, qaraqalpaq sıyla. Qalay, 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 jigitler, kettik. Parol? Parol 1, jigitler, parol. Parol 1, уже 89 oyınshı. Saat 22:14, al 1 minuttan start bolıw kerek. Bizde waqıttı azǵantay qoyıp tasladıq al. В общем. Boldı, boldı, bilem ǵoy, eskertip qoyıp atırǵanım ǵoy. Raxmet. Oybay, 70 adamǵa qalay juwap ketemen. Aleykum assalam, assalawma áleykum, adam. От души, raxmet. Jigitler, bir ózimiz kóterip alsaq, arqayın podderjkanı óltiremiz. Aleykum assalam, assalawma aleykum. Bot, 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 bot. Tamam. Tamam, tamam. Kettik, jigitler. Qaraqalpaqshala, qaraqalpaqshala. Алло, брат, kimdi oqıp atırsız? Kimdi oqıp atqanda, jigitler, maǵan Telegram, anaw, mınaw, bárlası. Búgin aktiv kótereyik degende, давай, давай dep turıptı ǵoy barlıǵı, jigitler. Turayıq qáne, 209 layk. Bir kúnde ura almaǵan laykti bizler bir saǵatta urıp taslap atırmız. Kettik. Hár saǵatta 200 layktan uramız ǵoy, от души, ya? Только qazaqlardan, Janbek Bagitov. От души, qaraqalpaq jigitleri, от души, raxmet. Qaraqalpaq, Qazaqstannan qollaw kelgen ǵoy. Endi baslamay tur 2 minut. Tolsa baslap jiberemiz, jigitler. Men waqıt azǵantay qoyıppan, waqıtqa isenbeń dep, odan da aldın baslanıp ketetin shıǵar dep oylap qaldım. В общем, donat degen masqara keldi búgin. Так, fast 500 layk. Fast 500 layk. Haw, haw, haw. Haw, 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 haw. Kettik, jigitler, búgin 500 layk, смело. Awzım bir shetine shıǵıp ketken joq. Men sizlerge isenip aytıp atırman. Sizlerdiń kúshińizdi bilem. Parol qayda, brat? Parol, jigitler, joqarıda kórinip turıptı. Mına jerde chat kóbeyip ketti da bizde. Házir qarań. ID parol aytıp bereyin be qaytadan? Sol eken ǵoy kire almay atqanıńız, ya? Men Telegramǵa jazıp jiberippen. Jigitler, mında YouTube'ta kiriń. Biraq birinshi match 443, 25, 21 komandalarıńızdı alıp kirseńizler, в общем, sulıw boladı. Respekt bar ma, brat? Respekt bar ǵoy. Birinshi match 443, 25, 21, parol 1, start 22:15. Al, уже waqıttan boldı. Birinshi match RPL. Keyingi match hám RPL. Odan keyingi match hám RPL boladı, Quday qálese. Al, kettik, jigitler. Basıp shıq. Let's go. Bastım, taǵı qansha bolıp atır bahası? Aha. Давай, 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 давай. Oo. Jigitler, men, в общем, búgin prak только házir 11ge shekem dep qılatın edim ǵoy. Men ayttım, отмен qılıp jiberdim ózbekskiy turnirdi. Только Qaraqalpaqstan menen usılay otıramız, ya? Prosmotr aytpayman, jigitler. Prosmotr уже mıńnan ótip ketti. Prosmotr. Bir saattıń ózinde. 216 layk. Brat, toǵızınshı slot, tórtinshi kik. Brat, endi kik qıla almayman mınaw. Endi qáte ǵoy, aytqanıńız, ya. Endi hesh kimdi kik qıla almayman mınaw. Kik qılmayman, bratan. Men ushın hámme birdey ǵoy. Qalay kik qılam? Barlıǵınıń janlarım ǵoy. Qollap atır ǵoy barlıǵı. Bir negativ joq. Только Qaraqalpaqstan, вперёд degen gezde jıynalıp qaladı ǵoy bizlerdiki. Чё там, ne bolıp qaldı? Kim tiydi dep, á? Eba. Al kettik. 443, 25, 21. Al, Qaraqalpaqstan full alǵa. Kettik. Brat, igroklardı kórsetiń. Igroklar mında. Oy, kúnde kóremiz ǵoy, jigitler. Mında ózimizdiń igroklar. Bes, tórt, úsh, eki, bir, go! Qaraqalpaq sila! Только qaraqalpaq jigitler, Qaraqalpaqstan ushın, e? Toqtamaymız. Al, jigitler, kettik. Hámmege áwmet. Ájayıp kórinis. Mine, ózimizdiki, barlıǵı ózimizden boladı. Qaraqalpaqstan ushın alǵa. Jeki Chan, Van Dam, barlıǵı jıynalıp qaldı. Чё там, assalawma áleykum, Ridvan. Wa áleykum assalam, jigitler, xosh kelipsizler. Bárińiz kelipsizler ǵoy. Alik Qazaqbaev, go, go. Azigo, PUBG, Qaraqalpaq сила, нахуй. Kettik. Ayırıp jiberiń, qáne, jigitler. Чё там, assalawma áleykum, Ridvan. Wa áleykum assalam, mafiya. Ne gáp? Barsızlar ma? Men kirsem, mınalarǵa shans joq ǵoy. Sol ayap kirmey-aq qoysa, sol. Yaman turasızlar. Deba. Deba. Kettik, raxmet, jigitler. Al, oyın Qaraqalpaqstan jigitlerinen RP. RP qoyıldı oyınǵa, ya. Eki match qatara. Házirgi matchqa 355 ótse, ya bolmasa summasın aladı. 55 bolsa summasın aladı. Al, Tomi, DS, deydi, skladec oyınshısı. Al, Pochinki. Al, 25 komanda 100 oyınshı. Ele tiri, no, nok qabıllap atqan igroklarımız bar. Bir dana oyınshı ketti. Qaysısı anıq minus bolǵanın bilmeymen. Bir dana oyınshımız ayırıldıq tek ǵana. Al, mına jerde sonday jaǵday. Tak. Gaz. Kettik, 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 kettik. Pochinkini kóreyik, qáne. Asıbay. O, nok! Cezar, Kurti Sport! Yaǵnıy bizlerdiń strimer Hasılboy Samanda, Hasılboy nok! O, qıyın ahwal. Ne bolıp ketti? Tomi juwırıp keliwde. Al, taǵı da качествонı ósirip alayıq. Maksimalnıy qoyayıq. Ózimizge bolsın bolsa. Bolsa bolsın, ózimizge bolsın. Nazarbaev, Azik, mına jaqta King, King Samandan minus. Nos, Kanos, Monayt, Nazar, 69, Qońırat Esport, yaǵnıy altınshı nomerli komanda. Házirde Qaraqalpaqstan abırayın joqarılaw kóterip atqan komandamızdıń biri, komandalıq oyının kórsetip, eń kúshli komandaǵa qarsı rezultat kórsetip atqan Qońırat Esport, ana jerde DRD Squades, ol da kem emes. K, Kiber Armiya komandası, 23-nomerli komanda. Úsh komanda oyınshılar bir jerde jámlengen. Al. Óz kórip turǵan házirde altı oyınshı. Vazik. Aha, Tomi. Mine. Jaqsı. 69 ne islep bere aladı? 69, Azik Nazarbaev, Ceza, Ceza házirde komandaslarına járdem bere almaydı. Kópten minus bolıp qalǵan. 3-nomerli komanda. Bárińizdi alıp turıwǵa háreket etemiz, jigitler. Bári ushın birdey. Mınaw qay jaq? Mında ǵoy. Jigitler, давайте layk, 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 kettik. Assalawma áleykum, jigitler, xosh kelipsizler. Sheyx, bizlerdiń donater, qarapayım Qáreken quramında házirde. Klanında óziniń júrisin dawam ettirip atırıptı. Hám igrok edi, házirde donater. Qaraqalpaqstan abırayın kóteremen degen aldınǵı sezonda RPda Niyaz benen qatar júrgen donaterimiz Sheyx, házirde qarapayım Qáreke, imen biziń kanal. Qanday da? Klan. 21 komanda, 64 oyınshı. Házirde eń kúshli, eń aktiv bolǵan komandalarǵa óziniń oficialnıy kanalında ashıp beremiz, ya. Qollap atqan barlıq komandalar birge júrińler. Duo jiber, sodan keyin oyında kollab bola ma? Qálegenińizdi qılıń, jigitler. Qálegenińizdi qılıń. Bizlerdi aralastırmań. На, жаркие. Блин, qay jaqqa? Serьёзно, Jarkiyde de fight pa? Marsta hám qaraqalpaq, Jarkiyde hám qaraqalpaq. Ayzen. Bári qaraqalpaq. Ayzen. GG, GG. Eń aqırǵı. Jańa komandasları Pochinkide minus bolıp ketedi. Ana jerde bolsa qarapayım Qáreke oyınshısı, Quralbay HP oyınshısı Auto menen birge. Komandalas hám de ekige bir jaǵday. Jarkiyden hesh kim aralaspaydı. Al, ózleriniń ortasındaǵı áńgimeni ózleri sheship alatın boladı. 11-shi hám de 23-komanda qarsılasa mine, óz aldımızda. A, úshke bir. Mine ǵoy qızıq. Ayzen, ózińdi kórsetetin waqıt usı jer emes pa? Go, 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 go. Búgin 500 layk, jigitler, 500. Qaraqalpaqstan. Ayzen. Birge úsh. Quralbay qalay qarap beriwde, kontrollap. Ayzen ózi mında kiberспортсменский движение astında háreket qılıp atırıptı. Kóziń jete me, Ayzen? Bılay alıp bersek ne? Qalay qaraysań? RP, jigitler, RP. Usı matchta. I odan keyingi matchta RP. Olar aytpa. Jaqsı, bratan, Ilyas, bratan, qalay, aman ba? Duo, qıyın, jigitler, duo. Ushın qılmaymız. Duonı bizler qashan qılamız? Bootcampte qılamız. Bootcamp reakciya shou qılamız ba? Sponsorlar bar ma? Ne beremiz, jigitler? Qollawshılar bar ma? Bootcamp qılayıq qáne. 100 adamdı bootcampke jibereyik. Ne beremiz? Úshke bir, Ayzen. Quralbay, al úshke bir. Mine, sulıw kórinis. GG, GG, oyınshısı Ayzen. A, dawıs eki jaqtan shıǵıp turıptı eken ǵoy, á? Boldı, boldı, jigitler. Krıshańız ketip qaladı ma? Boldı. Mine, sup-sulıw. Hesh lishniy dawıs shıqpaydı endi. Men ózim de túsinbey qaldım ǵoy. Ne bolıp ketti dep. Boldı. Hesh jaqtan dawıs shıqpaydı lishniy. Hop. Házir oyın kórińler. Bunda Jarkide másele sheshildi. Yaǵnıy, 11-komanda paydasın sheshildi. Alma jerde ne? Nurbek, qarapayım, qarapayım. Kúshler jıynap qoyǵan. Kaspal joqarısında. Alma jaqta God Love, Silvanus, Vision oyınshıları biraz ǵana sharwa pitirgen. Alma jaqta ne? Primors, The Fire, Predatorlar. By I Am Ilijan. Jáne ne? Nomad oyınshıları. Zerbekov. Legenda. Bul jaqta VIP. Mına jaqta Fire, Fire Ladies, Respect, 05, VGR. Al mına jaqta kim mınaw? Insta Sport. Insta zvezda dep aytaman. Al mına jaqta Uzbekistan deydi. Max deputat Uzbekistan, Bayram PUBG, в общем, Ózbekstan igrokları. Al mına jaqta Beka. Bul jaqta Kizar, VGR. Voyager team ba, qalay? Tarqatılıwı? Bir túrli esitildi maǵan. Esitip kórmegendik ma? Bizler Gatkada otqan otla. Shayqastı kóreyik. Kelistik pa? Kelisemiz ba? Bul kórip atqan Oyınlar barlıǵı, jigitler, taza Qaraqalpaqstan, qaraqalpaq tilinde alıp barılıp atqan, qaraqalpaq kiber igrokları, hesh qanday aralasıw joq. Только ósiwden, bir-birin qollawdan sharshamay atqan, toqtamay atqan Qaraqalpaqstan balaları. Hesh kimnen kem emes. Vision oyınshıları. Bul jerde RP 1599. Mına jerde God Love. Bir dana laykıńızdı basıp, jigitler, qollap ketseńizler, bizler basımız aspanǵa tiyetin edi. God Love. Knock, it's twist, yaǵnıy Vision Sport oyınshılarınan. Al bul jaqta RP 1599 oyınshısı. Mine, mına jaqtan kórdińizge boladı. Ol áste aqırın ózine poziciya saylap, bılay ataka qılıwǵa háreket etip atırıptı ózin. Qanday taktika dep ataysızlar bunı? Jan jaqtaǵı rakurslardan kórseńizler boladı. Mına jaqta it's twist, lutlap ǵana keldi, jańa qaraqalpaq. A, terekten kórinbey atqan uqsaydı, ya? Ryzen. Joqarıdan kórip turǵan bolıw kerek. Negizi barlıǵın. 234 layk. Jigitler, minut qap, minut qap. Давайте toqtamaymız. Juldız Aydınbaeva. Men kire almay qaldım ǵoy, brat, qalay kiremiz? Házir match tawısadı, сразу ID parol aytaman, сразу kirip alasızlar, yaqshı ma? Kettik. Qaraqalpaqstan ushın qollap túsek. Onnan keyin oyınlar degen до утра boladı, jigitler. 500 layk qılsańız, до утра, jigitler. Kettik pe? Easy. Sizlerdiń qolıńızdan keledi, смело. 1000 laykta ayta alamın, jigitler. Men просто awzım bir jerden shıǵıp ketedi, ol 1000 layk desem. 500 layk ol sizlerdiń qolıńızdan keletin zat. Búgingi, erteńge 1000 laykta ayta alamın. Sonday kúsheyip ketti, jigitler, bizler degen. Al mına jaqta ne? GK Storm, PUBG Mobile General, al, GK West, Narcos, Comeback. Yaqshı, Ena, Beka, Legend, Quralbay. Al mınaw kim? MR, Wiz. Yaqshı, jáne de. Nomad. Legenda. Aha, Ins legenda. Golden. Respekt. Respekt, Bajik tárepte. Bularda top, top komanda atına júdá, júdá jaqsı. Bizlerge podarka bolatın komanda. Al. Birden ózine kelip alǵan komanda, ya, jigitler? Birden ayaq astınan, birden dúzilip, birden Qaraqalpaqstan atın, давайте, Qaraqalpaqstan ushın dep jıynalǵan Qaraqalpaqstan jigitleri. Gey degen komanda kórinip atırıptı. Mına jaqta X2 Vision oyınshıları, Gatkada Predator oyınshılarına Slo. Sıylaq, sıylap. Sıylaytınday, ya? Kóremiz. Eki jaqtan kórinis. Mine, Vision oyınshıları. Pochinki tárepke háreket etip atqan sıyaqlı. Al, mınaw. A, Predator izinen quwıp atır. Чё там? Twist. Mine, taktik kórisiw boladı házir. Ilham kimniń izinen keldi? Predator oyınshısı, Vision oyınshısı izinen keldi. Ilham. Nok. Ryzen jaqsı kútip aldı. Al Hunter men Ryzen. Ya. Lobbyǵa jiberildi. Top 15 nátiyje. Predator oyınshılarında, Vision oyınshılarında Ryzenniń jaqsı oyın esabına jeńis. Без минус ta. Da, házirgi júriste без минус. Visionda Ryzende tórt kill jetkizip aldı óziniń killin. Jámi segiz kill. Rusa bolsa házirde komandalaslarınıń oyının bir jaq qollap-quwatlaw menen sheklenip atırıptı. Fire Family kórsetemiz. Al. Jigitler, full Qaraqalpaqstan kettik qáne. Ryzen Golden. Júdá jaqsı. Telegramǵa, jigitler, нереальный zat bolıp atır Telegramda, oyba. Давай, давай. Erteń be? Úsh match pa, úsh adam ba? Mına jigitler, erteńge RP oyınlar jáne. Minimum úsh RP erteńge уже tayın. Jigitler. А так, qollawdan toqtamasańızlar boladı. Bizler oyandıq, Qaraqalpaqstan oyandı. Smelo bizlerdiki. Qaraqalpaqstan, чё там? Ой, чё там? Boldı, boldı. Shayx. Shayxtıń atınan, короче, jigitler, Shayxtıń atınan úsh RP erteńge. 14 komanda, 42 oyınshı. Komandalıq oyın júrip atırıptı házirde. KR. Qaysı KR? KR Esport, da? Qaraqalpaq Esport. 69. A, Akmurat Esport komandası menen birge júrip atırǵan Azik penen. Oy, 69-nan qanday reakciya! Konkretno kútken joqpan bunı. Átteń, á, tez bolǵanda. East West, Tayzan, Qaraqalpaq, Rusa ele jasap atırıptı. Mına jaqta Pshagada óziniń ónerlerin kórsetip atqan Akmurat Esport. Eba, dem shashıwda ózlerin panalap, 13 komanda, 39 oyınshı. Ele de komandalıq oyınlar saqlanıp qalıp atırıptı. Taktik oyınlar taza da, jigitler. Ne bolıp atqanın túsinip oynaymız. KF oyınshıları mına jaqta. Rossiya aqırın. Júris baslap atırıptı. Ózbekstan, Ózbekstan oyınshıları. Qattı pısıq. Qattı sabırlı boladı ещё. Ойбай, Приморский eshik kóp. Как? Ne bolıp ketti? Qayerde anıq? Oy, Doni, Nomad. A, boldı. Bizlerde Rojikta júrisip atqan eken. Biraz ǵana. Oyın kóremiz. 12. Nomad palwan. Kuba. PK. Segizinshi. Ne bolıp ketti, jigitler? Mına jerde jabılıp ketti ma? Respekt oyınshıları minus, jigitler. Kimseń, Nomad oyınshılarına. Qazaqstan. Ishinde jartısı ma? Qaraqalpaq shıǵar, ya, bulardıń. Kettik, jıynalamız. Jáne RP, jáne, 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 jáne RP qoyıladı.